Molweni nonke ke bethinana namhlanje sifunda lena ingoma ethi konke kuyenzeka kholwa kuJesu. Xa iculayo ke ethi konke kuyenzeka kholwa kuJesu. So ke masiyifunde ke ngoba idlalwa kanjani. Ngicela uqaphele lento ke apha yenzakayo ngoku kunezinto ndizifakele ngoba like umzekelo lento ithi 3/4 njengaleni 3/4 2/6 5/4 3/5 yabona laa nto ya ithetha ukuthi phayana kweli cala lase-left ndicela ucofe u-3 kweli cala lase-right ucofa u-4 ndithetha loo nto le injalo. So ngapha kweli cala i-left le i-right le left i-right left right left right left right left right. So ithetha ukusho le nto le injalo ngenxa uba ndibe ndizongeza ke ngoku ezi numbers ziye zibe ninzi zikuxake apha ke. So masiyifundeni ke le ngoma yethu ke ngoku sifunda ke ngoku ingoma ke ngoku bunzinyana ke ngoku. So kodwa ke ibukuzisebenzisa zonke ke ngoku ii-chords zethu lena ingoma then ubudibanisa le ngoma ke ngoku plus nezi ngoma sozigqithile mntakabawo uzaya kude ekudlaleni i-keyboard. Amen. So ubuyaqala udibana nathi ndicela ke njengoba sobona sesiqhubeke sesingaka nje sesilapha nje kwesi stage khona abo besiqale khona ke sanumberisha khona sazichaza uma zenzeka kanjani zonke izinto ezinumbers uzibona sesilapha nje escreenini sakho xa kunamhlanje. So please ngicela uhambe uye kunantsika ku-YouTube wami search pha Bathandwa Cwasi phayana then uzofumana pha ii-video zami uqale kuleya ivideo ethi funda i-keyboard ibhalwe funda i-keyboard. Ngicela ke uhambe uyofunda khona uqale eqaleni onyuke nawe uthi chu mntakabawo le nto ifunda ngezi-steps awuzuze ufikele kule level lena ungakhange upractice kwa ezi ingoma besendikunikeza zona. So practice ingoma uthi ukwazi uyipractice uyidlale then uqhubeke kuwelele kwenye ingoma elandelayo uthi ukwazi uqhubeke kuyidlala wenze njalo uthi chu ngokwe-pace yakho ungahambi ngoba thina sesindawoni ngokuhamba ngokwe-pace yakho. God bless you kule ndawo. Amen. Masiyeni ke sikhangela o-9 bethu ke ngophayana u-9 wethu ndawoni kanene apha naku-9 wethu kwicala le-bass nankuya u-9 wami omnye ke ngu-9 wami kwicala langapha e-right undawoni nankuya omnye nanku omnye nankuya omnye phaya sifihle phaya ya. So masiye ke ngoku sithi ke ngoku yabo uke wami ngo-8 mosinabo 8 bambaphi 8 masiye ke kuyenzeka uko-7 bam o-7 bambaphi naku-7 wami naku-7 wami nakumnye 7 wami naku-7 wami siya ku-6 ke ngoku siyakulandzeka ke ngoyabona landzeka ke ngolowa upha kulaa ndawo ngu-6/4 lo one. So which means andilisusi umno wami kwicala le-bass uhlale hlele pha kulaa bass then ndiyocofa u-4 ke ngoku ngapho kwelaa cala ngapho yabo ithi kuye mandiyidlale ke kuyenzeka u-2 wami nanka nabo 2 bam bonke masiye phinde siphinde laa ndawo leya kuyenzeka yebo kuyenzeka. Xa ufunda i-keyboard wenza kanjalo uyakusokolisa uyayiphinda laa ndawo ude uyibambe kuyenzeka uphinda loo ndawo leyo okokoko apha until uyibambe loo ndawo leyo. Masiyeke ukukholwa ukholwa wami sithe ngu-2 uhambelana no-6 besithe kuyenzeka u-6 ukholwa wami ku-6 kholwa ubu-6 wami kholwa maseke ukholwa ke ngoku u-6 ngu-5 ngo-4 u-6 ngu-5 ngu-4 kholwa. Ndifuna uzifunda ingxaki ezinto ezi andifuni uba uphelele nje ke ngokuleyana bese sisifundise before ndifuna umane uzidlala ukwazi uzifakelela nezinye izinto ezi ude ukwazi uqhela nawe udlala i-keyboard. Maseni ke kholwa okay ukholwa kholwa but uqaphele ke ngapha uba ngu-3 ngowutshintshile ke ayisengo-2 ngopha bingu-2 ngapho ecala ngoku ngu-3 pha la ithi ke ngoku kholwa
yabo siya kukholwa unaseka wethu u3 usahleli ngapha kubhesini siya ku5 ngapha yakwela cala ngapha kholwa ku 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 yebo yamba ka Jesu Jesu ihamba kanjalo. Okay, masiyidlale yonke ke ngoma. Konke uye sibhekele sami masiya sonke konke kuyenzeka kholwa maseko kholwa kuJesu ihamba kanjalo ke bethunana. Then ke ngosingenza kanjani ke ngoba sinayo nenye indlela esinokwenza ngayo ke ngo for ba ikhala kamnandanyana sithi up kwelicala sithi ngo 4/9. Now instead of ibase yami ndidlala ibe ngo 9 sayidlala ibe ngo 4 ngapha kwelicala ndithi 5/8 yeah. Ake siye ke sive ke ngoba izoba njani ke ngokuleyo ke ngoko uqala bayifunda masileyo oqala wena qala uyifunde leyo yoqala then ubuye uzofunda leyo yesibini ke ngoku indlela yokuyidlala kwale the same song. Masiye ke sithi ke ngoko sidlala u4/9 masiye sithi ke ngoko go eva ngotsho nebhesi ke mnandi ke ngoko konke kuyenzeka kholwa kuJesu yebo. So izinto lohlobo elinjalo ngicela ukuyipractice ke uqhubekeke nokuyipractice yeah, and then uzokwazi ke ukuyidlala ke lo ngoma le. Masiye ke xa sowuyidlala kakhulu ke uzothi ukwazi na konke kuyenzeka base ndiyimosha ke ngoku kodwa ke uqhubekeke nokuyidlala uzokwazi uzifakelele nawe zakho izinto njengoba benditshilo nto apho kwezindawo ezikwazi uzifakelele zakho izinto nawe uzijongele uba ingathi ikhala kamnandi nale part xa ndiyifakelela so uphetha ke ngokwazi udlala i-keyboard kakuhle phayana yabo. Uyakwazi ke nalapha le ndawo lena yabo uva uthi kanye 5/4 yabona cofa nje liqola so injalo ke indaba ye-keyboard so xhomekeke as ufunde ke ungade uyofika phaya ungayenza kanjalo uyakwazi uyithi kanye okanye so God bless you sibonane ixesha elizayo amen.